Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans. Juma Mubarak to all Muslims. Let God Almighty Allah bless you all on this day today, on the 28th of June 2024. Once again, Juma Mubarak to all Muslims today, and let God bless all Sierra Leoneans, whether bi Muslim, nɔ bi Muslim, bi Christian, nɔ bi Christian, anyhow, hence, as long as yu na Sierra Leonean, let God bless you all. I greet una all in the name of God Almighty Allah. Mi family, today na di 28th. Mi mɛsej tide, una ɔl no, most of una dɔn yɛri di rumours ɛn di information we de pas na di social media yɛstade, ɛn na concerning dis tripartite committee recommendation we dɛn dɔn dɔn dɛn wok, we wi biliv se di APC dɔn mek dɛn position clear, and plus di document, attached to di document we di laws dɛn we na wi electoral laws dɛn we dɛn review, dɛn attach am to am, dɛn kɛr am go as dɛn yon finding, dɛn yon report, ɛn dɛn yon position, wi di APCians, wi yon position about di June 23, 2024 elections, we wi sure se, wi biliv se, ɛn wi guarantee se wi win di elections. No doubt about that. So a gɛt fɔ kam tɔk sɔntin bɔt dat de we wi dɔn yɛri se, ɛn aw Dr. Kefala Mara ɛn udat, Pa Minkailu Mansaray dɔn pin se paw paw pas dɛn attach, se bifo dɛn gri wi win, se lɛ dɛn du recounting. Ɛn a go tɛl una exact wetin de go ɔn ɛn wetin apin dat wan dɛn de du so. Bɔt bifo a de go to da mɛsej de prɔpa, mi fambul dɛm, mek a quickly gi update about di masjid. Wi gɛt wan wi brɔda we yɛstade i sɛn 2,400,000. A se da 2,400,000 na fɔ di mosque dɛn, di 1 million sɛn am to di Masjid Burhan na Lungi International Airport. Da ɔda 1 million sɛn am di mosque we a bin de tɔk bɔt, ɛn dɛn de se yɛstade una yɛri. Yɛs, di tu mosque dɛn we a de tɔk bɔt. So da brɔda de, ɛn lɛ God Almighty Allah blɛs am. Lɛ God Almighty Allah, usay i de, lɛ God gayd ɛn protɛkt am. Lɛ God Almighty Allah kɔntinyu fɔ opin goodness fɔ ɔl di wan dɛn we de contribute, we fɔ bil dɛn mosque dɛn, we de contribute, we de spɛn mɔni fɔ God Almighty Allah, we de struggle, we de hard to hate fɔ, we de tɔk fɔ God Almighty Allah in os. Inshallah, lɛ God Almighty Allah kia fɔ wi, lɛ God Almighty Allah gayd ɛn protɛkt wi ɔl. E brɔda, lɛ God put, usay da mɔni kɔmɔt, lɛ God ad mɔ ɛn mɔ ɛn mɔ, lɛ God put blɛsin de. Inshallah. Ɛn ɔl di wan dɛn we dɔn de du, inshallah, lɛ God Almighty Allah ad mɔ blɛsin. Usay dɛn mɔni dɛn de kɔmɔt, lɛ God Almighty Allah put mɔ blɛsin de, lɛ God Almighty Allah gayd ɛn protɛkt una. Na una working place dɛn, business places dɛn, ɛnisay we wi de fɛn wi mɔni, inshallah, lɛ God put blɛsin. Di kɔntri sɛf we wi de, di kayn we wi dɔn tinap naw, inshallah, lɛ God Almighty Allah mek wi gɛt happiness. Dis Mɔnde we i de kam so, bay God in pawa, if na di de we dɛn de kɔl da patikyula recommendation, we dɛn du recommendation de, inshallah, lɛ God Almighty Allah mek lɛ di recommendation kɔmɔt in favour of Sierra Leoneans, we wi ɔl go api, wi kɔmɔt ɔnda dis bondage. Tɛl God tɛnki.